Datar itu.
depan. Selamat datang. Kaya. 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 Kaya.
Ini jamaah. Yang satu tak tadi. Yang dua. Ganti pelatih. Ganti nomor 12. Kadang-kadang kita ini kalau kita nonton enak kita bicara. Kali. Itu juga masalahnya. Maunya dia main-main juga. Main enak. Ada yang berpikir. Ada. Ini dah. Ini bakal
Itulah. Oh, Angkat.